Salamat pu, Ginu, pigkalub me kanaku ing dangalan ampon kasiyuan ning pangapari. Patagulaling ke ing sarili kung maging tapat a kapagobra ampon kayadwangan mu king kasuyuan. Patagulaling ke ing sarili ku king saup ning Banal a Espiritu, ing panimunan at antabayanan ke ing balayan mu. Patagulaling ke ing sarili ku ban pagmasusyan mitmung katapatan ampon kapakumbaban, agpang king tradisyun ning Santa Iglesia. Ing misteryo nang Kristo king banal a liturhiya, lalung-lalu na ing sakripisyu ning Eukaristia. Kapatad, minitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Ginu, e yu na ku pu ba pagkatiwalan? Obat pebustan yu pung kaku mawala la ding pepanimuna yung kawan? E wari inaus yu ku pu ban tau kakung tipunan at ingatan, kakung pakiramdam misna king sakit, potang balugbug ku, damdaman da ing saingsing at kau ding tau king kekang mal a amanu at katawan. Kakung salu maibug maspak, potang pasbul ning pisamban kakung tatarangka, ban pamintuan ing utus dang e ko paluban ding tau. Kabayat king pilubluban, potang kakung mata alang ayaninag ni metung a tau ban samba king Dios. Ginu, nanu pu ing pamagkulang da? Ginu, nanu pung pamagkamali ku? Ginu, nanu pu ing dapat ming gawan? Lawan mu, dakal na king kekang kawan ing e makapagobra o milual mu man king dalan. Padala kang pastul a kalupa mu a lumapit at lumingap karela. Lawan mu, dakal na king kekang kawan ing mangulila at malulungkut. Padala kang pastul a kalupa mu a manampun at mamatula karela. Lawan mu, dakal la king kekang kawan ing mitatakutan at e na mipainggatun. Padala kang pastul a kalupa mu, ban magbante at maningat karela. Lawan mu, dakal na king kekang kawan ing mau at danupan. Padala kang pastul a kalupa mu, papainum at papakan karela. Lawan mu, dakal na king kekang kawan ing miyayawa na kaniting pandemya. Padala kang pastul a kalupa mu, ban sumese at mantabe karela. Dios ko, Dios ko, obat pepaintulutan mung kumalat iting pandemya? Nanu na ing depatan mu? Nukarin ka? Makibat ka? Ginu, pasiknangan mu ku ban manatili ku king pamanuki ku keka. E ku sana kakalimuan ing tegulaling ku ing sarili kung makisanmetung aldo-aldo kang Kristong matas a pari. A midaun king sarili na king Ibpa, anting metung ganap a ain para king kaligtasan da ring sabla. O mal ming Apung Dita, a kekaming santa at patulunan, e lingid kekami ing tutung pagkalungkutan ning kekaming pastul, ing masipit at masakit ning kabilian. Masalang akakit mi ing bakas ning kaligaligan king keyang lupa, uling pigaganaka na la ding balang metung kekami. Panandaman mi ing e ya mipandatun, uling e na kami atipun, alapitan at apastulan. O kalugud-lugud a Santa ning Dios, mamilatan ka karing kayadwanan ning kekaming pastul, ipagkalub na sa ning Ginu keya ing matibe kapanaligan at sikanan a lub, ban ayarapan iting kapagsubukan a antimong matsuk a kukutkut king keyang pusu. iting pandemya? Anggang kapilan ing e ku asilayan ding anak nang Apung Dita? Anggang kapilan, Ginu, iting lumbe king pusu ku at ing pamangulila ku karela? Anggang kapilan ing magmisa kung kayarap ke ing cellphone, ing alang makibat potang sabian kung, "Ing Ginu manatili ya kekayu"? Ing ala kung ayaninag a tau potang itas ku ne ing katawan ampon daya nang Kristo? At ing alang sumabing, "Salamat king Dios," potang yari na ing misa. Sana ding sugat at kaplas a bunga niting suksuk king bie mi, miaslagan la king alang anggang sulu mu, O Ginu. Ban magningning na ing kapaldanan at kasnawan keti king yatu. Amen.